Ciao ti. Ti es quer già capito, ti vulessas cumprir qualchosa alla cassa e tu not te badesch. Ups. Eh, non poch raps. Hey, ingün problem. Eh? Ma e poss dir te els raps e tü impeisch lura quels 5 francs in manch da me inavos. Oh wow, grazie ficiun. Ja, gugent. Ciao. Hey, ciao ti, guarda qua, ti has 5 francs da dir. Grazie. Ah, super, grazie a te. Ciao. So, uossa es tuot uschè bun. Ma che füss, sche nu rivess da pajer inavos quels raps? Cler, forsa cha mieus genituors giudessen, ma sche s'ho da pajer inavos a qualchün raps, as nomna que debits. Las eivnas passedas ho que aint ils Stedis Unids da l'America do grandas discussiuns pertuchant debits. Ma co nu vo que per 5 francs, dimpersè per summas giganticas. 31 billiuns dollars deivets ad ei drova dapli daners per puder pagar pagas a tut ils cuosts dil stadi american. Ad ei sto vegnir spargnau. Las davosas jamnas han perquei politicras e politichers americans debattau nua spargnar, per neu dau pli paucs daners per ver pli paucs cuosts. Avon in'jamna ha il president american Joe Biden lu communicau ch'els veigien ussa ina schligiaziun. A quest'jamna ha il parlament american suttascret quei contract. Ins sa ussa nua spargnar ad dall'America astga els als deivets tochen igl onn 2021. Quei munta che en dus onns vegn probablamein puspei debattau con ault ch'els deivets astgan esser. 31 billiuns dollars. Ma incredibel. Quei sun 31 e lura 12 nollas. Dad avair uschè bgers debits que nu's po bod na metter aint. E neir cu ch'ün pajais po insomma fer uschè bgers debits. Ins savess dir ch'ina tiara fadegia daners, per exempel entras la taglia. Mo ina tiara sto era dar ora daners, per exempel per las rentas da tia tatta e tiu tat, mo era per la scola e per las pagas da scolastas e scolasts. Sto ina tiara dar ora dapli daners che quei che la fadegia, crodan las finanzas, pajas daners ora digl equiliber. E per puspei ver quei equiliber, paia per puder pagar tut, drovi ina tiara spert daners. Ina pusseivladad prenda sin credit tier ina banca. La banca dat els daners alla tiara, a savein persuenter l'empermischun ch'ella survegn anavos quels. Ils daners ston vegnir pagai anavos tochen tier in datum fatg giu. A sco paga survegn la banca perfin aunc dapli, il schinumnau tscheins. Sche la tiara sa pagar anavos ils daners paia il credit plus il tscheins ein tuttas e tuts cuntents. Posseda la tiara denton buc avunda daners per pagar anavos il credit, sto ella prender si aunc in credit ed aunc inaga fa las medemas empermischuns. Ed aschi ditg ch'ina tiara ha pli paucs daners co quei ch'ella sto dar ora, creschan ils credits ed ils deivets pli e pli fetg. Intant cha'ls Stedis Unids fan debits, as po ter il minisguard da temp a temp guadagner qualchosa. Forsa t'algordasch auncha, sche intuorn Nadel vaivast la pussibilted da disegner üna bes-china e cun ün poin furtüna es our da tia disegn dvanto üna dretta bes-china da plüsch. Ün pêr da las victuras e dals victurs daran tar nus in visita. Eu hai malegiau ina giraffa e decorau. Ina lieur. In pinguin che sa sgular. In giat cun si musters. Ed jeu hai malegiau ina tschuetta dad artg. Cun lieur han num Betty, jeu vai cun lieur schon ina, vai jeu schon. Quei buc in normal giat, el ei buc aschi lungurus. ha in grond cor. Ella ha in tec da tuttas colurs. Ella in tec piccula. Mila. Lulu. Maui. Però da quei prem nome che vegn sil miu tgau. Also, en scoletta va den che num Lulu. Ed la mumma dad ella ha num Lili. Not pli. Yeah, che coolas bes-chinas da plüsch. Ma els empran clo ch'ellas uschè ferm, ma che dess tu svisa d'ellas? Pudais anche notta musser ad ellas? Ün parc da skater u üna sela da trampolins? Na, ün kino da 4D. E crai, ideas dess que üna pruna, che chi's pudess lascher fabricher ün cumün. Ma in realited nu pon que decider ils effets. Dimpersè bels creschiers. Almain normalmaing. La vschinenza da Sursés muossa uossa però cha pudess eir ir oter. Entschiet ha tot cun l'amur per ir cun skateboard. Mo i mancava l'infrastructura per far quei sport. Noi vai altro fare skate, allora sind bleri Semveglia, also Semveglia. Adesso un po' più las vischnancas enturn vegn a dir metta bler problems cun sià persunas che si faran meglio bler a caner oder sgriflavan palantschis e da quei. Ed è sez che schon bun che nus en per nox einfach per che nus pudain era star a Confilas dir la sera ed inizia la clama cun nox. Schlein halt far il nos sport. I ha pia stuiu neu ina sligiaziun. Avon quater onns han ils giuvens formau ina gruppa d'interess suenter in'uniun per il skatepark. Tras lezza ei sedau il contact dalla vischnaunca. Lezza ha gidau da realisar il project che va a prau culla strategia d'integraziun dils giuvens. Quel concept chi vain hoz a BG, co quel eir veda meisa culs giuvens, veda sedutas, forsa ün po per els mengia lungas, a vain defino che fossen. A sì ver dentant i BG, also els eran per part no cun carrettas, chi han i mano asfalt. Lavurs ch'els ed ellas eran pia buc schi disai da far. Els tres co l'emprema da far i ter e da che iva per exempel iva che mai fatg avant. Also iva che tot emprendia co. Ed è lavurs importantas per la biodiversitad. I va zarclò ed i va eir gido ün pogn da biagier. Co ei quei stau da far quei? Ün pogn stranch, aber eir bel. In tot ha il project custau 360 milli francs. Da quels han ils e las giuvnas organisau 115 milli francs sez. Quai cun luvrar il pump track, perschuader sponsurs, mo è cun ir per rumien. Il project vala sco project dad exempel per la vischnaunca, ch'ei ussa tras il label dad UNICEF ina vischnaunca amica dils affons. Quei vul dir, affons e giuvenils dessen el futur vegnir involvai pli fetg. Cunsegl da giuvens e da giuvenils, quels dus cunsegls che sesez egna dallas pi quellas vains a BGC, a vurdar chi ch'els survegnan forza, che en sesez egn dil pli important project enten quella certificaziun dad UNICEF, las maseiras pli importantas, co nus nos persvadias. In bun exaimpel è perche schi gartegia da var participaziun, allora è scu che Pumptrack, allora gartegi quei dad integrar els, a ci son er participar ad el ed en valor sei project, che è fich important. Proxim project concret sil plan dalla vischnaunca ensemen culs affons ei lu la construcziun dalla scola nova. Yeah, uossa cumainza il stibgier da ciò da nov. Che füss cool dad avair in üna nova chesa da scola? Ma tevlas da paraid digitelas, ün pool sün plazza da scola. Ja bun. Tant però alla prossima. Ciao ciao. Go-kart sün plazza da scola, füss neir cool. U puh, ma lura paintball.